Dyw'r sioe yma ddim fatha average dating show chi. A fan hyn, da chi'n mynd ar blind date, popio pen chi drwy twll, a gobeithio cael fforc ar y diwedd. Mare dwi, ti isio fforc? Pwy yw'r sexy sausages tro ma? Enw i Rhys, dwi yn 29 mlwydd oed, dwi'n dod o'r Bari, ond nawr dwi'n byw yn Llundain a dwi yn cynhyrchydd i gwmni newyddion. 3 gair i disgrifio fi yw doniol, hyderus ac anturus. Dwi yn single achos dwi'n eitha picky. Dwi wedi cwmpa mewn cariad gyda peilot oedd yn mynd i Zeland Newydd, cwmpa mewn cariad gyda rhywun mewn priodas ac yn anffodus oedd yn gadael o wlad y diwrnod nesaf. Does gen I ddim ideal type. Os fyddwch chi'n edrych ar cyn-dates fi, maen nhw gyd yn just edrych fel torf ar gorsaf bws. A'r unig beth dwi wir eisiau yw ffeindio rhywun golygus, anturus, a ddim yn cymryd ei hun yn rhy ddifrifol, a ddim yn gadael y wlad. Fi'n catch oherwydd fi'n... I don't know, why am I catch? Fi'n go catch achos fi'n cook dda. Fi'n meddwl gallai i fel ennill Cymdain with me. Like, I'm pretty sure about that. Jack yw fe enw i, dwi'n 22 mlwydd oed a dwi'n dod o Abertawe, ond dwi'n byw yn Caerdydd nawr, a fi'n bar supervisor. 3 gair i disgrifio fi yw caredig, bach yn dramatic, a just gay. Gorgeously, beautifully gay. Fi'n single achos fi bach yn picky, fi wastad yn edrych am rhywbeth o'i le, so gobeithio bydd hyn yn cael gwared o hwnna. Does dim gen I type pendant, fi jyst mynd mwy amdano jyst bach o hyder rhywun sydd ddim yn becso a jyst mynd allan fyna a cael bach o hwyl. Amser ni gwrdd ar y ddau Dishi Singleton. 3, 2, 1... Helo. Ti okay? Ie, fi iawn, sy'n di. Boeth, fi'n chwysu o dan hwnna. A fan hyn gen ni Jack a gen ni Rhys. Be di first impressions ti o'r Rhys? O fi'n cute, ie. O fi'n disgwyl nabod y person sy'n mynd i fod o flaen y fi, so fi'n sioc o fi ddim. O, good, a BMT. Usual type ti tyna? Does gen I ddim type, ond mae'n golygus dew. OK, good, OK. Amser ni glwad mwy amdan dating history nhw yn y gêm cynta. Wel, dwi wedi clywed bod chi yn bach o serial daters. Rhys, faint o dates ti wedi bod arno flwyddyn dwytha? Falle 50. Oh my god. Be am ti, Jack? Falle fel 3? Oh, OK, not quite so much. Wel, yn y gêm yma, cyfan mae hein angen neud ydy ffeindio'r cwestiynau yn y bowlen. You serial daters. Na i fi'n cynta. Beth yw un o dy hoff dates ti? Un o'r hoff days? Dwi yn dwlu ar jyst mynd mas i gael fel gwin, bach o bwyd. Fi'n hoffi ar fel second date neu trydydd date mynd i fel comedy show. First date cyntaf, OK? O, ie. Sure fi? Ie, cynta. O. Rydych ti'n neud o edrych yn really hawdd. Pro, beth ydych chi'n dweud? Gwych. Wyt ti yn cwympo mewn cariad ar ddate? Na, ddim o gwbl. Mae fe'n cymryd amser i fi fel proper adeiladu lan, dod i nabod rhywun. Like, need at least 5 dates cyn fi'n meddwl, OK, mae rhywbeth mynd i digwydd fan hyn. Wyt ti erioed wedi cerdded allan ar ddate? Do, unwaith. Tell me the story, go on. Oedd e just yn really rhyfedd, oedd e'n syllu arno fi, yn really intense. Like, really intense. A o'n i'n cerdded o gwmpas yn Llundain, ac oedd na fel pobl yn perfformio yn y stryd, a oedd e just yn syllu arno fi, a o'n i fel, edrych ar hyn, mae hyn, dyma ble dylen ni edrych. Oedd e'n really, really rhyfedd. O'n i fel, ie, mae rhaid i fi gweld ffrind nawr, sorry. Classic. O na, mae rhywbeth o'i led y ffrind fi goffred mewn. Ie. Wyt ti'n cysanu ar date cyntaf? Ie. Pam lai? Yn union, ie. Just a kiss, innit? Mae ddim yn date gyda ffrindiau fe. Yeah, exactly. Fi'n lygo'r ateb yna. Ti'n pryw am hyn nawr? O no. Disgrifia dream date ti? Ni yn cwrdd canol dydd, mynd falle i parc, mae'r haul yn twani'n braf, falle mynd ar cwch. Yn dwlu ar mynd ar cwch. Okay. Ar date, ie. Just rhywbeth spontaneous hefyd. So fel, dim popeth yn plan, edrych ar y lle hon, falle fel pub crawl, neu... So mae ddim just yn date, mae fe'n literally all day ar. Epic, ie. Isn't it serial? Dwi'n siŵr, you're try. OK, beth yw'r date gweithaf ti wedi cael? Date gweithaf? Wel, fi wedi cael cwpl i fod yn onest, ond un sy'n dod syth i feddwl. Sa'n gwybod os ti wedi bod i traeth yn Abertawe, ond mae fe'n
yr un bwys y dre mae fe'n Llanas. So, o'n i jyst yn cerdded, ddim yn rili meddwl, a we just started sinking. Oh, na. A ddim proper, like, granny's custard. I don't know if you've gael o fe yn Abertawe, I don't know if that's a thing. Ond, yeah, o'n i'n literally fel lan I penderfynu, and just fel mud, essentially, and it was not good. Ruined my cute little shorts, so it was a nightmare. Oedd fan fel Dew, giving us a sign. Yeah, take the hint. Mwyn ffeindio allan be da chi chwilio amdano mewn partner, da ni am chwarae be di'r crac. Y cyfan da chi angen neud ydi cracio'r cookies I ddisgyfro cwestiwn a gobeithio wneith nhw ddim torri calonnau gilydd. Rhys, ti sy'n gynta. Put this in your mouth, honey. Reit, ti'n barod? Go on, chwalai. Oh. Harder. Come on. Yay! Mynd o Dani. Reit, na I helpu chdi fe hyn iawn. O'n i hein o ma. Oes rhywun wedi torri dy galon? Na, maen nhw heb. Fi byth I cael boyfriend, ti'n gwybod, so mae'r potential heb fod yna. So, clean slate, gobeithio bod ti ddim yn y canta. Yeah, gobeithio. I don't even dweud na, maybe no, we'll see. Maybe. We'll see. Jack, amser chdi wan. Yeah, time to shine. Right, grip bach da ar dechrau. And go. Ys gael ma'n anoddach a beth ti'n meddwl, dydi? Oh, wow, ti'n actually neud job really na. Na I helpu ti fyd, pa da boeni. Break-up gweithaf. O, nes I, o'n i'n stuck mewn traffic. Just ar ôl, beth yw enw'r tunnels yna, fel Newport. Oh, yeah. Ac nes I just dweud, actually, dy hyn ddim yn gweithio mas. Ac oedd rhaid I ni just aros yn y car. Ble o'ch chi fynd? Oedd e'n dod â fi nôl I Gaerdydd. Pam just aros tan Caerdydd? O fi just ddim oedd rhaid fi just gael allan o'r system. I've got to do it now. Dim 15 minutes arall I Gaerdydd. Yeah, so, wel, oedd e'n mwy fel awr. Oh my god. Yeah. Pethau'n mynd hot yn dod y colwr go iawn y fan hyn. Y gêm yma ydi pethau'n poethu, a da chi wedi gorau bita chilies I ffindio allan beth sy'n spicy amdan yr ain I chi. Reit, Jack, ti am fy'n gynta. Ti'n barod? Edrych mlaen. O, ma fi'n boeth. Oes ochr spicy dy personoliaeth. OK, builds. Oes ochr spicy dy personoliaeth. Ochr spicy oes, fi'n credu, yeah. Fi'n Beth yw e? Fi'n hoffi trio popeth unwaith. Right, Ole, OK. I get you. Yeah. Rhys, time to shine, darling. Oh, no. Oh. Oed ti'n spicy o dan y sheets? Yeah, I suppose. Mae fe'n dibynnu. Depends how many drinks I've had, you know. Ar ôl 2 botel o win. God knows what. Wan, mae'n jans i'r ddau na chi ateb y cwestiwn ola. Ti wedi cymryd fwy na fi? So, allan o 10, pa mor spicy da chi'n meddwl ydi det chi? Fi'n dweud 8. O, go iawn, give it an 8. Yeah. Just based ar atebion hyd yn hyn. Ti'n swnio fel rhywun sy'n hoffi bach o laff a rhywun sy'n eithaf anturus. Yeah, I'd say so. Yeah. Be am ti fe? Fi ddim yn teimlo bod ti mor spicy a fi, so fi mynd I roi fel 7. Ti'n edrych bach yn innocent. Ti'n gwybod, like baby face, kind of like... Yeah. Yeah, gwyn neis. Like, you can do no wrong. Dyna be fi eisiau ti'n meddwl. Mae gennych chi jans wan I ofyn un killer question cyn I chi gorau mynd dan y closh a wneud penderfyniad os da chi am fforcio. So, Rhys, be di killer question ti? Beth yw dy barn am perthynas agored? Perthynas agored. Fi ddim yn erbyn o gwbl, ond fi'n meddwl achos bydd perthynas nesaf fi yw perthynas cyntaf, I think. Dechrau bant yn gaedig, a wedyn bydd sgwrs yn gallu digwydd pellach lawr y hewl, fi'n meddwl. Yeah. A be am ti? Fi eisiau gwybod beth yw fel guilty pleasures ti, like deep dark secrets kind of bit. Guilty pleasures fi yw cancel o plans, jyst I aros adref. Os fi ddim eisiau neud dim agor. Just for the sake of it. Yeah. Wan, mae'n amser I chi fynd dan y closh a wneud y penderfyniad mawr os da chi am fforcio.
Alla date yn good fi'n meddwl. O'n i wedi cael lot o hwyl a o'n i'n chata, oedd gyda ni pethau yn common a ddim bach yn golygus, so yeah. Wel, byswn i ddim yn dweud fod Jack yn taith arferol fi, ond mae'n diddorol, mae'n hwylus, mae'n hawdd i siarad i. Sa'n gwybod amdano beth wedodd e amdano perthynas agored. I don't know if it's for me. Y ffaith dyw e ddim wedi bod mewn perthynas o blaen, mae hynna'n neud yn eitha anodd i weld fe mewn perthynas gyda fi. Dwi'n edrych ymlaen i weld os yw'r ddau yma di aros dan y closh i weld ei gilydd eto. 3, 2, 1. Da chi'n hapus? Yeah, of course. Better than being paid. Be da chi'n edrych ymlaen i weld am y full body reveal? Tal dra, cant y cant. Yeah. Yeah. Offa ni i bar mar. Edrych aros i'r ddau yma gael y full body reveal. 3, 2, 1, go on. Hello. Neis gwrdd â chi. Yeah, I know. Real you. Be da chi feddwl o'ch gilydd? Cute, yeah. Smart, yeah. O'n i ddim yn disgwyl o jumper. Good on a bad way. I'm going to say bad way, sorry. Ti'n mynd fan o'r jumper felly? Sad absolute brutality ti fel. Nôl i'r bwrdd. Wel, anyway, dwi am gada chi ddod i nabod o'ch gilydd bach o well. Gennau cocktail fan hyn i chi. Diolch. A dwi am fynd. Diolch yn fawr. Tara. Cheers. Cheers. Your aisle date ni. Ail date yn barod. Time flies, isn't it? Ie. So pam nes di aros? O'n i jyst eisiau siarad i chydig mwy. Ti'n doniol. Person neis. Ie, ni'n kind of teimlo'r un beth. Ie. Mae popeth jyst lot o hwyl. Ni'n licio pam ond ti jyst yn fel taflu dy hun am mewn i popeth. Ie, yn union. Pa'n becs amdano unrhyw beth. Ie. Good Take it till chemistry. you make it, you know? Absolutely. So, ti'n neud lot ar ôl hyn? Na. Ti'n rhydd? Ie, fi'n rhydd. Ie, ti eisiau mynd am diet? Ie, drink arall i fe? Drink arall bendant. Cool. Edrych mlaen. Bolus.